Maşşalla, maşşalla! Ateş oyun taqımı! Çoq sağ oluñız, balaçıqlar! Sizni da bu sanada körecekmiz. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Epiñizni can yürekten Büyük Onlar qasabasında selâmlaymız! Aslında, bu künleri Ateş ansambli özüniñ altıncı doğğan kününi qayd etecek, lâkin onıñ yaşı kiçkene olğanına baqmadan, ay, tura bersinler, kiçkene olğanlarına baqmadan, olar bayağı endi ğalebelerge iriştiler. Maşallah. Ve kerçekten de bizim milliy oyunlarımıznıñ inkişafında büyük işlerni yapmaqta ve filiallarnı açmaqta. Aynı böyle filial Büyük Onlarda oktâbrniñ onunda, 2021 senesi açıldı. Ve eñ yaş, eñ kiçkene filial desek de olacaq. Lâkin buna baqmadan o endi ğalebelerge nail oldı, bir sıra konkurslarda iştirak etip, ğalebelerni qazandı. Bugün olar aslında on ay içinde nege ögrendiler, biz körecekmiz ve şimdi sanağa eñ kiçkene oyuncılarnı davet etmege ister edim. Olar kerçekten de pek eyecanlanalar, keliñiz olarnı gürdeli alğışlar ile qarşılayıq. Quvanç oyunı, Büyük Onlar filialınıñ Ateş ansambli. Maşşalla, aferin sizlerge! Olar sananı pek seveler, ğaliba. Pek begendiler. İşte bu eñ kiçkeneler, dört-beş yaşındaki balaçıqlar edi. Çoq sağ oluñız, balaçıqlar, sizni bu sanada daa körecekmiz. Olarnıñ aydaman çaresi yoq. Ay, beraber keterik şimdi. Maşşalla, bizim halqımıznıñ kelecegi. Asılında, şunı aytmaq ister edim ki, Büyük Onlar qasabasınıñ filialı altı gruppağa bölüne, yaşına köre. Şimdi sanağa çıqacaq artistlerimiz, kiçkene artistlerimizniñ yaşı beş, altıdır. Siz olar kiçkene olğanına baqmañız, çünki olar endi bir qaç konkurslarda iştirak etip, ğalebe qazandılar ve on ay içinde aslında olar Nege ögrendiler eken, şimdi kösterecekler, şenlik oyunı sizniñ diqqatıñızğa avale etile. Beş-altı yaşındaki Büyük Onlar qasabasınıñ oyuncıları, Ateş oyun ansambliniñ oyuncıları. Aferin sizlerge, balaçıqlar, çoq sağ oluñız! Sizler bizge daa bugün çoq quvançlı ve şeñli duyğularnı bağışlarsıñız. Sağ oluñız! Sağ oluñız, o tarafqa mümkün. İşte, sayğılı dostlar, bugün Ateş ansambliniñ Büyük Onlar qasabasında faaliyet köstergen filialınıñ bayramı ve men ise ayrıca bu işniñ başında turğan Midat Halilov aqqında aytmaq ister edim. Ne qadar o, bu insan öz işini seve, ne qadar fedakârlıq ile bu işke yanaşa. Keliñiz, ayrıca bu insannı beraberlikte alğışlayıq. Ve men eminim ki, o kibi can-yürekten sevgen, öz işine yanaşqan oyuncılarımız ve ocalarımız olsa, demek bizim halq oyun sanatımız parlaq olur ve kerçekten de istidatlı balaçıqlar yetişir. Tamam şimdi çıqacaq kibi Altın nesil oyunu sizniñ diqqatıñızğa avale etile. Keliñiz gürdeli alğışlar ile balaçıqlarnı qarşılayıq. Altın nesil oyunı, Ateş ansambli, maşşalla, çoq sağ oluñız. Sayğılı dostlar, men ise daa bir kere qayd etmek ister edim, belli olğanı kibi, sentâbrniñ üçünde Ateş ansambli özüniñ doğğan kününi qayd etecek, altı yaşını toldura. Ve bu altı yıl içinde o, Bir sıra filiallarını açtı, Qarasuvbazarda, Eski Qırımda, Aqmescitte, Kamenka qasabasında, Novorossiysk şeerinde ve mında, elbette ki, Büyük Onlar qasabasında. Bugün Büyük Onlar qasabasınıñ oyuncılarını hayırlamaq içün Aqmescitten de filial balaları, yani Ateş ansambliniñ oyuncıları keldiler ve şimdi olar Güzel bir parlaq oyunnı taqdim etecekler, lâkin sizlerniñ alğışlarından soñra. Qarşılaymız! balalarımız, Ateş oyun taqımı. Çoq sağ oluñız. Belli olğanı kibi, Ateş oyun ansambliniñ bir sıra dostları bar. Çoqtan-çoq dostları bar desek de olacaq. Olar sıqı bizim belli artistlerimiz ile işbirlikte bulunmaqta. Aynı böyle artist şimdi bizim sanamızğa çıqacaq, yaraştıracaq. Onıñ sesi ğayet tatlı ve romantik desem de olacaq. Büyük quvanç ve memnüniyetlik ile Asan Hayredinovnı bu sanağa davet etem. Qarşılaymız! Sıcaqtan alevlenir bu soñsuz sevgi, Yüregimni sarıp alır ellerim. Sensiz yañğız bu qalbim, Künlerim sensiz qara, Sensiz tar olur ep bu dünya maña. Seniñ közleriñ köñlümni yaqa, Yalvaram, canım, ol yanımda. Seni körgende alevnen yanam, Dünyamnı, özümni unutam. Semalarğa yazdım seniñ dülber adıñnı, Baqışıña esir qaldı göñülim. Sensiz yañğız bu qalbim, Künlerim sensiz qara, Sensiz tar olur ep bu dünya maña. Seniñ közleriñ köñlümni yaqa, Yalvaram, canım, ol yanımda. Seni körgende alevnen yanam, Dünyamnı, özümni unutam. Sevda yolumız aydın ve soñsuz, Baqar yıllar bizni bu yollar boyunda. Sevda yolumız aydın ve soñsuz, Sen bir danem, sen menim yarimsiñ. Seniñ közleriñ köñlümni yaqa, Yalvaram, canım, ol yanımda. Seni körgende alevnen yanam, Dünyamnı, özümni unutam. Seniñ közleriñ köñlümni yaqa, Yalvaram, canım, ol yanımda. Seni körgende alevnen yanam, Dünyamnı, özümni unutam. Çoq sağ oluñ. Men bugün, sağ oluñız. Men bugün Ateş ansamblini hayırlamağa isteyim. Ateşiñiz er vaqıt yansın ve çoq ğalebeler olsun. Maşallah! yollar. Azırsıñızmı? Qırımnıñ yüreginden ses kelir kene de, Biz mındamız demek, bazılar istemese de. Qara deñiz tarafı, bu menim evim, Yañı avasınen tolu aqciger nefesim. Qaviy adımlar, areket, uzun yollar, Turnalar içün mında kene açıldı qollar. Çoq yıllar küreş içinde milletim, Kim olğanımnı hatırlattım cemiyetime. Otuzı keçip emin oldım, er alda tek ögge, Qoranta qurıp Vatanımızda balalar kelecegimiz terbiye ber, Saqla aqıllı nesil kerek bu sefer. Kene bu qanun, kene de yañı kün, Kene de bugün Qırımım, bütün ömürim bu Menim yüregim, temelim, tamırım, Menim nefesim, menim hayatım, Vatanım. Elimde biz bir millet, Yenilmez büyük quvet, Yaraştırsın kökni taraftan Seniñ evlâdıñ Vatanım, Sen içün aqqa vatanım men, Candan çoq seni sevem. Men içün ana-babamsıñ, Meni saqlap qorçalaysıñ sen, Candan çoq seni sevem. Maşallah sizge! Yaşasın qırımtatar halqımız öz toprağında! Maşallah! Elimde biz bir millet, Yenilmez büyük quvet, Yaraştırsın kökni taraftan Yüregimde sen Qırımım, men qasevetlenem, Em de bu mısırdakilerge Çünki şatlıq olacaq kene tüşüncem, Yollar qırılsa da qadem devam etecem, Yolumıznıñ temeli adalet, adalet. Büyük küreş kibi areket, areket, Kök bayrağı yaraştırıp altın tamğa, Soñki künüme qadar canımda, canımda. Seniñ evlâdıñ Vatanım, Sen içün aqqa vatanım men, Candan çoq seni sevem. Çoq seni sevem. Beraber. Men içün ana-babamsıñ, Meni saqlap qorçalaysıñ sen, Candan çoq seni sevem, Çoq seni sevem. Çoq sağ olun. Sağ oluñız. Seyran 762 ve Asan Hayredinov. Alqışlar. Er sefer bu yırnı diñlegende kerçekten de tenim titrey. Yaşasın Vatanımız, yaşasın qırımtatar halqı ve yaşasın Ateş oyun taqımı. Men ise şunı qayd etmek ister edim ki, asılında sentâbrniñ üç ve dört künleri Aqmescitte Profsoyuzlar medeniyet evinde Ateş oyun taqımı özüniñ doğğan kününi seyircilernen beraberlikte qayd etecek ve anda da bir sıra belli artistlerimiz iştirak etecekler ve bunen beraberlikte Elbette ki, bütün filiallar birleşip, aqiqiy oyun bayramını bağışlaycaqlar. Sizler de bu kontsertke davetlisiñiz, sayğılı dostlar. Bugün ise bizler ğayet musafirçen Büyük Onlar qasabasında bulunamız ve şimdi aqiqiy nazik qızlar oyunı diqqatıñızğa avale etile. Maşşalla bizim nazik ve dülber qızlarımızğa. Bu ise Büyük Onlar Ateşiniñ üyken gruppası edi ve söz sırası olar konkursta iştirak etip birinci seviye laureatları oldılar. Kerçekten de ğurur duyamız ve maşşalla aytamız. Şimdi ise sanağa çıqacaq ustalar, oyuncılar doquz, on yaşında ve olar da endi büyük neticelerni köstermekteler ve şimdi sizniñ diqqatıñızğa meraqlı tanışuvnı de kösterecekler. Keliñiz onı qarşılayıq. Nasıl meraqlı tanışuv oldı! Çoq sağ oluñız, büyük onlarnıñ oyuncıları! Aferin, balaçıqlar, çoq sağ oluñız! Men ise aytmaq ister edim ki, aslında Büyük Onlarda Ateşniñ filialı on ay devamında peyda oldı ve o, kiçkene olğanına baqmadan, endi tahminen seksenge yaqın bala oynamağa ögrene ve altı gruppağa bölüne. Olardan üçü endi bir sıra konkurslarda iştirak etip, ğalebelerni qazandı. Şimdi ise bu sanağa men laureatlarnı davet etmege ister edim, olarnıñ yaşı on bir, 12. Gençler oyunı ile qarşılaymız. bayramını devam etemiz. Altı yıl devamında ansambl qırqtan ziyade Gran-pri kubogına nail oldı. Odarönnıye deti Rossii halqara premiyasınıñ de ğalibi çıqtılar. 350-den ziyade çeşit konkurs ve festivallerde iştirak etip, ğalebelerge nail oldılar. Kerçekten de ardı gür olsun ve men eminim ki, Ateş böyle devam etse, olar kerçekten de bizim milliy oyunlarımıznı bütün dünyağa belli eterler. Şimdi ise sanağa büyük gruppanı davet etmege ister edim ve olar şimdi halqımıznıñ eñ dülber, mence, oyunlarını icra etecekler, Emir Celâl ve Qaytarma. Emir Celâl ve Qaytarma, Ateşniñ büyük gruppası, çoq sağ oluñız. Aslında, Ateş oyun taqımını hayırlamaq içün ve Büyük Onlar qasabasınıñ sakinlerini quvandırmaq içün bugün daa bir artist keldi. Ve kerçekten de bu insan halqımıznıñ ayrı bir sevgisini qazandı ve o yırlağanda kerçekten de yürek telleri titrene. Men şimdi büyük quvanç ile bu sanağa Arsen Osmanovnı davet etmege ister edim. Alqışlar, dostlar! Selâm aleyküm, aqşamlar hayırlı olsun. Bu menim içün tügül, bu küçük balalarımızğa alğışlarıñız. Daa bir kere mümkün olsa. Sağ oluñ, aqşamlarıñız hayırlı olsun ve er daim böyle zallarımız tolu olsun. Kelecekte, men bilem, daa çoq adam olacaq. Añlaysız, e? Sağ oluñ. Endi qısmet olsa bir quvanmağa vaqtımız keldi, beraberlikte. Oynamağa istegenler, elbette, buyurın. Bahçisaray, Hansaray, çingeneler balalar, Arasını bermeseler, çeşitlerin qarlay. Bahçisaray, Hansaray, çingeneler balalar, Arasını bermeseler, çeşitlerin qarlay. Ay çinçanay, çinçanay. Benim halqım, el qıranından aqım, Bol bereket sofralar, Yaşa büyük Alla! Haydi bir qaytarma! Haydi balam, haydi balam! Yaşasın benim halqım, el qıranından aqım, Bol bereket soframan, yaşarım Yaşasın benim halqım, el qıranından aqım, Bol bereket sofralar, Yaşasın benim halqım, el qıranından aqım, Bol bereket soframan, yaşarım Yaşasın benim halqım, el qıranından aqım, Bereket sofralar, yaşarım Sağ olun! Ay maşallah Asan ağa, çoq sağ oluñız, daa da bu salonnı qızdırdıñız ve daa da sıcaq oldı. Kerçekten de halqımnı can yürekten sevem ve yaşasın qırımtatar halqı. Baqam da aslında bizim pek istidatlı ve dülber halqımız bar. Oyunlarımıznı seyir etkende ise kerçekten de olar ne qadar böyle dülber ve salmaqlı olğanını is etem ve aynı bizim qırımtatar halq oyunlarında halqımıznıñ ruhı, küçü, tabiatı, dünya baqışı aks oluna. Ağır ava ve qaytarmanı alsaq, sürgünlikten soñ aynı ağır avanı bir sıra belli oyuncılarımız saqlap qaldılar ve bir nesilden diger nesilge onı berdiler. Ve şimdi de Ateş aynı o işni becere ve bizim halq milliy oyunlarımıznı saqlap qalmağa tırışa. Endi añlağanıñız kibi, Ağır ava ve qaytarma oyunını taqdim etecekmiz, onı ise Büyük Onlar filialınıñ reberleri Zayde Karamanova ve Emir Üseinov icra etecekler. Aferin aytamız ve devam etemiz. Aslında, bilesiñizmi, Ateş oyun taqımında beş yüzden ziyade bala oyun bilgilerini alğan ve kerçekten de Ateşniñ ailesi kün-künden arta ve er bir bala halqımıznıñ ğururudır. Amma şimdi bu sanağa çıqacaq oyuncılar ansamblniñ aqiqiy ğururları. Olar endi bir sıra halqara konkurslarda, cumhuriyet konkurslarda ğalip çıqtılar, otuzdan ziyade Gran-pri kubogına da nail oldılar. Odarönnıye deti Rossii premiyasınıñ ğalipleri ve Ateşniñ ğururı, Bereket oyunı ile! Konkurslarnıñ ğalipleri. Maşşallah! Çoq sağ oluñız! İşte bu yaznıñ sıcaq kününde Ateş ansambli bizim yüreklerimizni daa da ziyade qızdırdı ve alevletti ve Midat Halilov da öz işine aynı böyle alev ile yanaşa, neticede böyle dülber oyunlar peyda ola. Şimdi bu sanağa çıqacaq yırcı da, men eminim ki, büyük sevgi ile öz icadına yanaşa ve neticede böyle vatanperver ve halqsever yırlar peyda ola. Sanada Seyran 762. Qarşılaymız! Seyran 762, çoq sağ oluñız, Seyran bey. Biz ise devam etemiz ve bugün kontsert devamında biz böyle dülber qıyafetlerni kördik, sayğılı dostlar. Aslında bu kibi kontsertlerni yapmaq içün bir sıra insanlar yardım ettiler. Mına, qıyafetler aqqında ayrı aytmaq ister edim. Olarnı çeber ellerinen tikken Leniye Velilâyevağa, Lüdmila Grivtsovağa ve Niyara Cemilovağa teşekkürler bildiremiz. Çoq sağ oluñız! Fotoressam ve videograf Eldar İbragimovğa da büyükten-büyük teşekkürler. Eldar bey, çoq sağ oluñız! Tehnik taraftan qol tutqan Sarafan komandasına da teşekkürler bildiremiz. Sağ oluñız! Spetseffektlernen yaraştırğan Piramida Ice şirketine de büyük minnetdarımız. Çoq sağ oluñız! Bugün kelip qol tutqan, kontsertimizni yaraştırğan parlaq artistlerimiz Arsen Osmanov, Asan Hayredinov ve Seyran 762. Keliñiz, bu insanlarnı da alqışlayıq. qapularını açqan Medeniyet eviniñ müdiri Goritskiy İlya Födoroviç. Oña da teşekkürlerimizni bildiremiz. Bolşoye spasibo. Ve elbette ki, ses rejissörımız Ayder ağa Kübedinov, sizge de büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Ayder ağa. Şimdi ise, sayğılı dostlar, bu sanağa Ateş ansambliniñ episi oyuncılarını büyük quvanç ve memnüniyetlik ile davet etmege ister edim. Keliñiz, olarnı gürdeli alğışlar ile qarşılayıq. Ateş oyun taqımı, maşşalla, maşşalla bizim balalarımızğa, bizim gençlerimizge, bizim oyuncılarımızğa ve kerçekten de büyükten-büyük bayramnı bağışladılar. Çoq sağ oluñız. Ve, sayğılı dostlar, bu gençlernen, bu balaçıqlarnen öz vaqıtını ve küçüni ayamadan çalışqan insanlarnı bu sanağa, daa da doğrusı, ögge davet etmege ister edim, Zayde Karamanova ve Emir Üseinov. Maşşallah sizlerge! Allah sizden razı olsun! Ve elbette ki, bu işniñ başında turğan, oyun sanatınıñ inkişafına büyükten-büyük issesini qoşqan, yüzlerce talebelerni terbiyelegen Midat Halilovnı davet etmege ister edim. Midat bey, buyurıñız. Selâm aleyküm, sayğılı ana-babalar, ürmetli bita-babalar, musafirler! Bir-eki teşekkürler bildirmek isteyim. Birinciden, ana-babalarğa, bizge qol tutqanıñız içün, yardım etkeniñiz içün ve bugünki kontsert tek siziñ yardımınen keçti. Çoq sağ oluñız. Balalarğa maşşallah, bugün birinci Büyük Onlar ansambl birinci kontserti ve balalarğa maşşallah, tek ögge ve endi Beraberlikte daa çoq-çoq kontsertler berecemiz. Sağ oluñız! İşte, sayğılı dostlar, şimdi ise keliñiz, beraberlikte Ateşniñ gimnini icra eteyik ve kene de bir qaç daqqa zevq alayıq. Qırımtatar yüreginde Yurtqa sevgi ateş kibi yana. Er areket ve işiñde Dülber halqım, sıcaq selâm sana, Naqlı yaş yigitler, Bir quş kibi güzel qızlarımız, Alevlene sıcaq qalpler, İñletemiz sesli sazlarımız. Qaytarmalar ve boranlar Mirasını ecdat eve qoydı, Yañı nesil, ey balalar, Er künüñiz bahtlı, aydın olsun, Ey qartatar yüreginde, Er künüñiz bahtlı, şanslı olsun, Bu müddete pek qırımlı, Er kes onı kördi, tanıp baqtı. Hem ayatta, hem oyunda, Her tür işte birleştire ateş, O küç bere, o yaşata, Ümüt bere, coşqun yeşil ateş, O yürekler gururını Denkleştire o şiddetli ateş, O milletimniñ nişanı, Parlaq yıldız, o alevli ateş. Sıra-sıra turamız biz, Bağrımızğa elimizni bastıp, Servi kibi boy-postumız, Ürmet ve taatım ki kalbim altın, Her un qapu abırıyur, Umudımız yigitlerge baqtı, Aq quş kibi qızlarımız, Mevtim ola, dülberlikten ola. kösterip, quvanç bağışlañız. Bugün ise kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız, sayğılı dostlar. Ve Arsen ağa bir şey aytmağa istey. Ve elbette eñ güzel albarıcımız, eñ güzel qızlarnıñ biri, alğışlar, sayğılı dostlar, Sevilâ Qartaqayeva! Sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Ve Zayde hanım da Emir bey de bir şey aytmağa isteyler. Buyurıñız. Selâm aleyküm, ürmetli musafirler! Men de Minat ocamıznıñ sözlerine qoşulam ve özümden de bir-eki laf aytmağa isteyim. Men bu balalarnı keyfini bilem, tabiatlarını bilem. Aqılımda bar, nasıl balalarımız birinci derske keldiler, olarnıñ birinci adımlarını bilem, hatırlayım. Şimdiki şey baqıñız, nasıl bu bir vaqıt emin, eminsiz balalar, şimdiki nasıl coşqun oyuncılar oldılar. Ve bu tek başı, musafirler. Kelecekte, men eminim, bizim istidatlı balalarımız daa çoq muvafaqiyetler qazanmağa qazanacaqlar. Sağ oluñız. Selâm aleyküm, ürmetli ana-babalar, qartbabalar, emceler. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Bu kontsert içün bu balalarğa alğışlar. Bu balalarnıñ kontsertimiz yoq edi. Çoq sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. İşte, ürmetli seyircilerimiz, em ana-babalarğa, em reberlerge, em sizge, ürmetli seyircilerimiz, teşekkürler. İşte, balaçıqlar sanada olğanda bir sıra fotolarnı yapa bilemiz. Balaçıqlar, siz ise sanada qalıñız. Ürmetli dostlar, kelgen.